Kubor Ketua Diocese Media. Kinong ilamat kidikot kesenjuk kesengrang ba Katolik Juai Diocese berkentup kikat para parish kilapamnong yak annual meet ke bakat para kabala sedang menin kekat saw terik balpenkut menta kesengi katsan terik uleber arajar apandriu ha annunciation parish namdong layo egejingkeren penyang sengabha na Ishri Henry Manar i presiden kesenjuk sengrang ba Katolik Juai Diocese berpenbut sa kemas bakun kabar penbenta da Imos Reverend Ferdinand Dakar Didi Bishop Jong Kejuai Diocese rengkat kejing senran Reverend Father Agustin Lamin Spiritual Director Reverend Father Simeon Sungo i Parish Priest Jong Annunciation Parish Namdong Father Martin Shilla Vicar General Kejuai Diocese bat kiwei kilingdo dalor kirang ba lapen remen simro da ki jingdon lang ki sister ki brother bat ki pai ringoi Catholic na ki sinong ba marjan hakana phai singi layo ejingkren na Reverend Father Trevor Lingdo halor ka team ka baong toso thit batunang san hu da ka banang klan ha ka jingit kolase ka nong ka baar ka dokot ka bahanyo bot sa kajinggerku bar penkun da ka jing penhere kalama da isamla mutchwa thaba ibrei ikongsan ha ka ni ka singi yung belay terakhir kena bala jalan ni dikejar jadi disebut cepat jadi pun sekali ke Paris Namdong nak bertanya kena ke annual meet contoh sunjuk kisah ramba Katolik Juai Diocese terakhir kena ke por suau sedang ya kena ke sembilan yang buat kausan ke mas bukan kau pun kena biang secisil ya i waro kena ke por wah upet kira ialah deh net unusin di jing almo ku pukra isdut u accident nungkong nasyak pau jing sono bakrau di trainer nungkong thau belai ngaklat panginyawan benilum entalang akan lampung ke bakatra jangga sunjuk kesana ba Juai Diocese ni yang berpeso bayar higi duai hakatay ko sunjuk kesana ba Juai Diocese ngapiang buram yai Bishop ay jungi kalong inong ikongsan hakina kasmi kejing kedulang jong kirang ba jong Juai Diocese ngapiang ro ya kilando paro kibawan yesi penta hakina ka annual meet paro kapatali ki Paris tarakin don bami hendai anila kapatali baginya dolang untuk kemaskan larakin nyawan raikin don hagajing doai dengan bat kesunjuk kisah ba Juai Diocese Sembahku Kecil jong try jengi Yesus Kristus Waka jengi jong blay Lampa jengi selok kumesembahku Kidan ringkat mati baro
Agani kisni try basa jong porlen iraki buram ya kisni kum bikasagal latari sandi kabalang kata ka si try jingklen kaba abdi nakapenta ka pasca kum ka dauditi ha kapor adwen kaba ab nakapenta si jong jiwan nong penim agani kisni try Ikan bro kali kesini kebamangi niraki buram ya ka annual meet yang disunjuk yang diserang ba juni Catholic Juai Diocese. Ini batibamla bandan lang ini atali kesini di duai na kita jumpi ban na kita jumpi bangin ng long kita bijisyay yang kaportay kumba kajito apod ujisu Paulus apostol kod ini lakad ini dipun yang kajisyay injay Chris balong kajisya jaga pertai. Kepadangwan da utrai juni uji sukresu ko jome ubaim maduma sencari kadbatme agji long kawai jong merse baput ublei junam la junam Kajing kule na ketika banukom Samuel hati tu bisni Ukrai ong Samuel tu pendap nilaki keren dagu biang makele nan ha di sau Jesse nong Bethlehem namar ngaje na kabanta yele de yo fiem na keren ikun jong haba Samuel kapoy ulayo iyo iliap mak ula perkhat dasisa umala persle jong kurai ulan nakamat jong hanway kurai ong Samuel wat pegi ya kadur kadar jong lani ya katingrong kamiyang jong namar nalakantai yo naba kurai pek kumapek ubreu pek kami ya kadur kabasabar hanway kurai pek ya kadonot
Andai abaya ki eki lapan pau tengkren naga jinsai kapanela lengba kepala penpau hau namar kata kapau bagan long ka jinsai dai naga dau kepala ong jot hit bayotia bakino naga jinya padu kris usan ai jinsai ki Putra dan rengkan bapi Kaji pelai lekas berbakui kat kumuyani Hai kata kapon kat bau Jesu dan yang Ulian iyo wayu briu upamala Nado dan khan Te ulabia hakindao Barla pelong Te dan kabab Dagata ko umbia Lang tau lata Yagi kman utau breu Dagata lekti Ban ulaong hau Keleng Thayala kakman Hagapung solyang Kani kakateng kamun Balapha Kumta Utau Breu Ulalin Ulasan Yala Gakman Ulawan Pai Banuluyoi Kiparama Janjumu Banki Breu Kibalai Juluyoi Yahukum Unongkrong Baro Shikata Kila Yakali Om Demo Une Breu Ubala Jusham Bakrong Dan Kibala Om Udaiken Henry Kiwepan Kilong and Day Ushu I Kumau Kumtau Tau Brevi Ulaong Day Malakin Kiriat Lam Shah Kiparisi Yau Tau Brev Ubala Madla Menshua Te kalalong kaski saban Hai kaba ujisu ulakle Yagatagakti Ban ulapen pen Yagikman uta ubhe Hagan ikismi kerpang yapi Iseng Isenjuk dan keseng ramba juni Yang kejuai daisis Tagisin Unri Nifsin Konstantin Bakrau Baki Wede Ba Yarap Bantei Kabalang Ublay Bantei Kahima Ublay Akum kani gesi Akhat ipi Bara Kilang Tuli Kani gisamla Bansa katakam Nang Yalam Wat ong nangam tip Kumba ong Moses Sabau Blay Padiu Wangam nang bangkren Blay Blay wang yu Aron sa kren na betay jangpi Kumka kakren Jan mayaro bantay Wangam nang Blay Ula Tinta Yer Sintu Yitunay Junu Naman wala pensilet at penggentang ini. Kahit di kasi tongin buram. Ya kituro kiway bangdan jindang tistan. Ya kibaduk batoy. Hagan di kaslem jin pagkre jini na tagasλem jubili bakra. Kaway kijiray jini ha. Kijilang jang bishop dang New February kayo banukong hatay hapo Bangalore iong ba kubahakmado option for the poor. Kajing kajing sumar kerupang namta di baduk di batulap hagan igisni khoden di pi banyew ko di batulan banyarap di batulan bad di baduk di barang li hagan igisni kumbaang mene abastang kemas ba ni yangi lakhan banlong ita kibir jom kajing syai Ikun jang kecing syai. Upalus apostol lukat ini wang yapi lakat sa kecing syai jang kris. Kagum kata kecing khat jang Yesu ini kumbalakat
Paulus ang Kristan ha Ephesus benchwa bidan ha kingdom nenta tiladan bakal ipi sa bijingsay jauh Kris haga gospel yanis berenang kebab pra kata ujisu kam yelege ba ulang ke jingsay jang kepertai haga gospel jang Matius senang kebasan katsau ujisu ang bilang ke jingsay jang kepertai mentagasni ujo ujisu ujo ublei bakat yau David bakat yang berjepi barak bakat kita kena dalam bandang amlo jang kepertai kat bakat lai kat pesan Matius katsa pada orang bapilang ke jingsay jang kepertai bandang ke jingsay jang kepertai kamu ayu bandang ke jingsay jang kepertai mut ngek hau jisu im kum jisu le kum jisu perkat kum jisu kata kadai kaba ladang ile hagapap iya hagajingdom nang tagadaw jisu ang yaru balik pop udan ha uim hagajingdom tong idway ni gesni kumbaw jisu badan hagan gayu karis pokoi bangitang mati kema bangilaw gajingsay terbatay abang iyo baptisma bang penhe igani gajingsay perhem igani gajingsay bangilaw kum kita gisim Henry Saint Constantine Bakraw in longkum mapikat to gani mana senyang iba sebon nado kam balang kam senang kam thau nado na balang senang hado diocese hado salansar harum ilan kata mesin ya kailang salansar ban mesin ya kailang pansaki dan ilong gading syai dan pertai ngayo baptisma lam bakti pakai bola kowe idwai nagta bon ya bikin tukre dini nagta di ay nagta papaska Anggota Papua Neo Bishop Kardinal Mission Procurator Chancellor, Speaker General, Spiritual Director, Jongi Padal Agustin, the Paris Priest, Assistant Priest, Jongi Katra Priest, the brother, sister, the head catechist, Grandpa Balang, Nongkikam Balang, Hagikam Baper, Nongkikam, Jong Rasenjuk, Iseng Grandpa Catholic Diocese, Bat Nongkikam, Jongi Sengrang ba jongi khatra paris ko trai disu to ai ki ya musim khoi chume nam kenyo ya ka jinsta pincham phang ka jinstur ka poi ka bor mar ka jin koi jin khia lat ban sin nam ba kin bla pan yalam ya kilong bol chume pagranti babha bat badai Eager part to make a try. Eager part to make a try. Nakadanta kan Pakistan. Iduway nakadanta kan Pakistan kibadon po kajuway diocese tungi di Katolik di Paris. Madhamanla kaway pagkaway kabalang snom. Nambang day unay ki
kajing syai makinang man penesok ya kayi kesem joki baru belai bat pakan wan lam ni kajing suk bat jing apa ini ni gerpa di make it right Ya bijin berkhia bom syukur Kila terparit kami Bamen pelang ini Bagi muram hak iki Batum jo banterwai ki habe Kumba terehak na terita Dijemput jangka bantai Dau krisutrai jongi Amen Hosana yang baikkan pun Wahai Hosana mesin dan sahabat pukul ikli ikai melawan raman berkentang iki makin kelalau ini kamlet nafasnam jom prai dengan Yesus Kristus balangkum ini banten kentang ya kene kicing laya Namar mauhi hamame balaki layu ulachim yaku nakabaino yame ladwai tuku ulakria bala ai lakshran wong Toshim, Bakobam Nagani Pi Baro, Namakani Kalong Kametja, Yanabat Aiki, Nakabentai Jompi. Abejo Kerbam Dalayabam, Lachimia Bakuri, Beragamayu, Yami, Ladwai Tuku. Balai lagi segan uang Toshim batodi nagani ki baro Namar kene kalong kekuri katasnan jangan Jang metukang matumay badbom jun Ya kabatmi nakabentai jolpi Nakabentai kipabon Nakabentai kicilma kakipop Tole igani banten mau yana Even I,
kibat parin yame bato shaskar kibatlon to ai bo ai jing im dari kisai kebom julib jongle ya gitu kibaya akasengi jongle jingya bato ai ba gitu kibamela pelai isnei nagri isnei wara kin poi seji ha bejana itam dau krisutrai jongi Bleiben bor barang perkui pi upa baru kon baru mense bakoi Toleso kamas kalawan